Alhamdulillah, tapangghi polè walaupun di udara. Kadhi napa padâ saè sadhâjâ, kadhi? Èngghi, alhamdulillah. Keluarga di dalam kantor pon sehat-sehat sadhâjâ. Kadhi napa ajunan kadhi? Alhamdulillah, barokana du'a biddu'a. Dari jauh, dan kaulâ sakeluarga sami-sami keadaan sehat wal afiat. Ghi mèreng du'a biddu'a. Mandhâr tetep dalam keadaan sehat wal afiat. Rebbhu polè ketemu di darat. Saka'dinto, Bang Pengantian, ngèrèng bâdâ sesuatu, pola mè' parlo dâ' kaca-kaca, kator? Sambung, ghi, kanto kun coma anu èngghi, mandhâr dhân kaulâ sehatan, Rebbhu. Insyaallah, dâpa' dhân kaulâ, ghi. Èngghi, dilanjut, ghi. Standby. Lot. Jhâ' padâ parè pejendhâr. Èngghi, nèka Pengantian. Nèka. Apa ghuna, Pa', pon Pengantian ka malem ghântè'? Iyâ, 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 iyâ. Mator sakalangkong. Begitu dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Barokah. Bergabung Panglima Kumbang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk Panglima Kumbang, ton katona ngedheng panjenengan. Coba dikoreksi timin. Èngghi, kaènto negatif barokah, tapè sajudhâjâ'ân sè kasebbhut Bang Amar. Tuh, Panglima Kumbang, kadhi napa padâ saè sadhâjâ keluarga? Alhamdulillah wa syukurillah, berkat-berkat doa, sehat kabbhi. Bâdâ sè ta' sehat sakonè', kontèng ngebrom ghân ghi' bhuru. Ètong ghi' tèngghâl pon, sè pentèng pon bisa ètarèma ghâllu, bisa gabung, bisa pangajiân. Langsung Panglima Kumbang, ju'-toju' manis ghântè. Èngghi mator sakalangkong untuk Panglima Kumbang. Èngghi bâk santa' ngèdhing itu. Yo, tapè mon kaangghuy monitor, ta' ponapa. Mas Kumbang sè bâdâ neng è seputar Al-Karawi, mator sakalangkong, ngèrèng kator standby. È bingkèngèpon Mas Kumbang, ngèrèng kator polè bâkto pokol 5 saghâmè' mennit. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kadhi ponapa manabi dhing kaulâ ngedheng ghi, Pak Amar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. È bingkèngnga ka'dinto jhughân bâdâ ghellâ' kèng kadabling. Manabi sè ka'dinto bhunten, ta' ngedheng kèng ghun ngejjeng. Maksodda ngejjeng, anu, ngajuweng ghi, ngajuweng. Ponapa ngajuweng begitu pola nèka ngangghuy rangkaian laèn ka'dissa', Kè Amar? Burus, ghântè. Ngaburus? Burus. Santa' bagus. Pasèrè ka'dinto èngghi? Oh, ka'dinto sareng andai. Sè ngaghungè nyama andai è dhâlemman è bârâ' dhâjâna panjhennengngan ka'dinto, Kè Amar. È kamma ghi dhâlemman è bârâ' dhâjâna copo'. È kamma anu, Kè, kaca, Astana Ju Akhir. Oh, ka bârâ' dhâjâ. Ka bârâ' dhâjâ kaulâ neng è daerah Grini ka'dinto, Kè Amar. Manabi panjhennengngan toman alongghu ka Grini, dhân kaulâ neng è kassa', ma'-semma' kassa'. Begitu ghântè. Arè èngghi sabbhân kassa' bâdâ operator jhughân, bisèra, Pak. Operator. Wah, jhân ka bârâ' lao'. Ini. Sèra panjhennengngan? Asmaèpon Ahmad ka'dinto. Ahmad ka'dinto, Kè Amar. Begitu sekedar dicek pagi, nèngghu modulasi tako' mè' rosak dhâggi' bilâng absen. Saka'dinto ghântè. Orèng enten saè, cè' saèna. Ghulâ bâdâ è bârâ' lao' sampèyan mangkèn. È bârâ' lao' nèka. Itu bâdâ Tambuko. Èngghi saè Mas Andai, ampon cè' bâbâ kèto. Dhâggi' insyaallah ngajhâlurut. Bilâng pon ngabsen ka Mas Firman tabâ ka Mas Indra. Ngèrèng bâdâ sesuatu untuk Mas Andai, ka'ènto ampon pokol 5, 28 mennit, kaator. Assalam. Èngghi sobung ka'dinto. Kaator mungkin bâdâ sè ngangghuy, yâ, ka'dinto kaangghuy arècèk-rècèk jhughân. Dhân kaulâ untuk selanjutnya standby ka'dinto. Ganti. Mator sakalangkong untuk Mas Andai gabung èpon è pagi mangkèn. Ngèrèng longghu sambil nunggu absen pagi, tor jhughân kaulâ 371. Bingkèng èpon Mas Andai sempat ngolok salam tertunda, nyo'on maaf, pasèra ka'dinto. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, Bang Amar. Mustami ka'dinto, kapèreng ghi, Bang Amar, ghântè. Pantau, ya. Ghi, ka'dinto Bung Konèng, ampon kapèreng ka'dinto. Sè è bingkèngnga Bung Konèng pasèra ka'dinto, ghântè. Mustami, Mustami, ca'èpon Bang Amar. Biyasana Bang Mustami saè ka'dinto. Èngghi Bang Mustami, Bang Mustami pinggiran Bogor. Ma' bâdâ perubahan kayaknya untuk Bang Mustami saputar. Èngghi Bang Amar, sè alimku ka'dinto ta' bisa kepala tiga ka'dinto, anu, Ahok ka Bang Amar, ghântè. Èngghi, èngghi, pantesan mator sakalangkong, tapè bisa terpantau. Asalkan ta' benturan sareng sè laèn. Èngghi Bang Mustami, Mbak Mustami'ah, jhughân pinggiran Bogor, mator sakalangkong gabungnya. Harapan mudah-mudahan kita selalu sehat walafiat, istiqomah dengan Qauliyah 371. Ngèrèng. Kaator standby dhimèn untuk Bang Mustami. Mangkèn dhimèn. Ka'dinto ampon pokol 5.30, dhân ghulâ terro manggila Mas Indra. Tako' beliaunya ampon siap ngabsen. Mas Indra, monitor di sini, korè'. Jelas, jelas, Cengke. Bâdâ Bang Mamat sè bâdâ, Gun. Mas Indra, apa betul ada di sini, korè'? Indra cellep ki komikil. Bukan darat, sehingga pagi ini beliaunya tidak bisa ngabsen. Ya, terima kasih. Silakan sambil nunggu Mas Firman. Masih kurang 5 menit. Rekan-rekan yang mau ngabsen, mau gabung pagi, silakan. Assalamualaikum. Kacong Garai agabung, Ki Amar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi mator sakalangkong Kacong Garai seputar Al-Karawi. Sehat walafiat tentunya sareng sadhâjâ keluarga. Salaènna gabung, pola bâdâ kaparlowan laèn ngèrèng kaator. Sultan ngèrèng èyatorè. Bânnya' corana bingkèng sè gabung ka'dinto. Dilanjut, Ki Amar. Tor sakalangkong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Moga-moga tadâ' odzur, malem Rebbhu polè kita kumpul darat. Èngghi mator sakalangkong, ngèrèng. Bingkèngèpon Kacong Garai kaator polè. Assalamualaikum, Ki Amar. Arjun sè dâri Moncè' terro agabung jhughân ka'dinto, Ki Amar, ghântè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, saya terima, Mas Arjun Moncè' di Tambuko ini. Bagus, punya Anda tidak kesulitan saya mantau. Terdengar jelas. Èngghi mator sakalangkong, Mas Arjun. Pola bâdâ kaparlowan laèn salaènna gabung, ngèrèng kaator. Èngghi, ghun coma agabungnga ka'dinto. Coma agabungnga, ghântè. Èngghi, saè, mator sakalangkong. Ampon saè sè panjhennengngan. Jhâ' li-ghuli polè, dhâggi' manabi kasokan ngabsen, saè ngabsen polè. Manabi bhunten, ta' ponapa. Tinggal nunggu pangajiân 371. Mator sakalangkong, Mas Arjun, ngèrèng standby dhimèn. Kaator polè è bingkèngèpon Mas Arjun. Masih ada waktu 3 menit. Arè cè' Bang Amar. Èngghi, ngèrèng saè, ka'dinto. Èngghi ngèrèng, manabi saè. Kabbhi rè ka'dinto, sera'-sera' bhâsa. Orèng Pakong, nyamana Darwin ghântè. Alhamdulillah, Mas Darwin. Wih, iki saè, bocah la dincrèghân. Saè, saè, Mas Darwin. Ka'dimma Pakong, Mas Darwin? Lècèn-lècèn gitu. Lècèn-lècèn sakalè itu, Bang Amar. Mungkin tako' dâ'-pandâ' panjhennengngan korang saè. Manabi ta' saè, Pa'. Ngèrè sè katèmoran dân kaulâ ghântè. Saè, Pa', semma', Pa'. Yâ, dân kaulâ bâdâ è Tambuko, Mas Darwin, mangkèn. Mangkèn cè' saèna sè panjhennengngan. Tapè sanasa ka dâlemman tèmor ghândhing saè jhughân. Sè ka'dinto Mas Darwin sè bâdâ neng è Cèn-Lècèn, Kecamatan Pakong. Dhimèn bâdâ operator pasèra ongghu è ka'dissa'. Kaloppaè nyamana dân kaulâ. Biyasana ngurusi hajiyân. Mè' semma' dâ' ka'dissa' panjhennengngan. Bânnè semma', Jut, Pa'. Bhender ghântè. Anu, asalènan ghântè. Dân kaulâ Monica ghântè. Pottrana iki, alhamdulillah, iki. Nyambung artèna ngono. Cè' akrab dân kaulâ dhimèn. Cè' rèng ponakan ka'dinto jhughân, anu, ahajji lèbât ka'dinto. Serrèng dâ' compo', dâ' Tambuko. Begitu, Mas Darwin, èngghi mator sakalangkong, salam kenal dhimèn. Kenal cè' ampon. Mator sakalangkong mandhâr dhâddhiyâ sambungan ila yaumil qiyamah. Ngèrèng saputar dhimèn, pola bâdâ sesuatu selain recheck untuk Mas Darwin. Sobung, Bang Amar. Ngèrèng, yâ, atorè. Dân kaulâ standby, gitu. Èngghi, mator sakalangkong. Tapè ghi' sehat apa lagi? Ghi' sehat. Sehat. Alhamdulillah, ghi' èparèngè sehat. Ghi' biyasa, ghi' sakè' flu, nyèlè cèthak, biyasa. Saka'dinto, mon laèn-laèn sehat. Amala sè dhing-ngodhinga dân kaulâ serrèng ghi' sakè'. Saka'dinto ghântè. Èngghi, alhamdulillah, moghâ-moghâ terros sehat sareng bunda ponapa gitu. Èngghi sèkot ka compo' jhât dhimèn ngurusi hajiyân. Èngghi ngèrèng lagghu dhimèn, ka'dinto ampon pokol 5.35. Kiranya cukup sampai di sini ya. Untuk pendengar pencinta setia Kauliah 371 sè ampon bergabung mulai ghellâ', mator sakalangkong, sè ta' sempat gabung, nyo'on sapora. Karena terbatas bâkto ampon, bân saè marèna ngabsen dâ' ka Mas Firman. Untuk Mas Firman sebagai juru absen, ngèrèng kator dân kaulâ Amar absen pertama. Mator sakalangkong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi mator sakalangkong Bang Amar, sè ampon mengendalikan mulai ghellâ' kaulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hari ini hari Sabtu, 19 Desember 2020. Kita bisa berjumpa kembali di acara rutinan pagi, absensi pagi sebelum acara Kauliah 371 dimulai, 15 menit ke depan. Frekuensi ini kita pergunakan untuk absensi pagi. Dipersilakan untuk teman-teman masuk pada wilayah masing-masing biar sama-sama terpantau. Kalau ada yang kecil bisa dibantu, kalau kedabling dipersilakan mengulang. Dipersilakan masuk operatornya juga wilayahnya. Dipersilakan pertama Bang Amar yang ada di Gulu-Gulu. Selanjutnya rekan Gending Gulu-Gulu, Rombia, Bata'al, ya, torè. Assalamualaikum. Mas Doni, Sentul Dâjâ, standby. Assalamualaikum, Joker ikutan standby. Assalamualaikum, Kacong Garai bergabung, standby. Assalamualaikum, Firmansyah. Assalamualaikum. Bungkonèng ikutan standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangandiyan Gabung. Assalamualaikum, Mister Jajan, Marengan bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Doni sè dâri Sentol Raja, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân terpantau. Mbak Ratna sè dâri Gending Larangan, ngèrèng standby jhughân terpantau. Mas Arjun sè dâri Monce Tèmor, mator sakalangkong, standby jhughân. Mas Kacong Karai sè dâri Karai, standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Sultan sè dâri pinggiran Kota Bogor, sè dâri Brunei, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bung Koning sè dâri Sobu Karai, jhughân terpantau. Mas Pangantian sè dâri Talaga Gending, jhughân bâdâ Pak Aladin sè bâdâ è Talaga Gending, standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Jojon sè dâri Marengan, alhamdulillah, pangghi polè, mandhâr parangna selalu aktif tiap pagi untuk mengikuti Kauliah 371. Ngèrèng standby. Bingkèngnga Bang Jojon, ya, torè. Assalamualaikum, Kang Santri Lu-Gulu bergabung, Bang Firman, standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Operator èpon Dias sè bâdâ Gili Genteng. Cellep-cellep è capo' ojhân, standby. Assalamualaikum, selamat pagi bergabung, lanjut standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Go ahead. Bang Firman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selatan kota ikutan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Mas Opelan, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân. Terpantau Bang Santri sè dâri Lu-Gulu. Terpantau jhughân Bang Dias sè dâri Gili Genteng. Pajâgâna santrè binè', keamanan santrè binè' seumur hidup. Ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Virgo sè dâri Jabal Ausat Karai, ngèrèng standby jhughân terpantau. Bang Guhet sè dâri Bilapora, ngèrèng standby jhughân. Mas Bolang sè dâri Lenteng, pinggiran Bogor, jhughân bâdâ Mas Tayu, Pak Komandano, ngèrèng standby. Jhughân terpantau sè abit ta' bergabung, Bang Sentral sareng Mbak Ina sè bâdâ è selatan kota. Mator sakalangkong, malar moghâ èparèngana selalu aktif tiap pagi, ngikuti absensi pagi jhughân Kauliah 371. Ngèrèng standby. Bingkèngnga Bang Sentral, Mbak Ina, ya, torè. Alfanik bergabung. Alfanik bergabung. Sè salam ka'dinto mengulang terakhir. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Lindo Aji sè bâdâ è kawasan Pasongsongan, Campaka. Jhughân bâdâ Kitalpe. Lokalèpon Mas Kandar, Mas Purba, sè bâdâ è Campaka ngèrèng standby. Bingkèngnga Bang Lindo Aji, ya, torè. Assalamualaikum, Dahab agabung jhughân, Pak. Bersama Bapak BRB di pagi hari ini. Assalamualaikum, Pak. Bergabung, standby. Assalamualaikum, gabungan dari Kota Bogor, Sakalangkong. Firman, ganti. Sè mobiling terpantau ka'dinto mengulang, pasèra paratara mengulang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dahab. Sè bâdâ è Dajâ'ân, Lembung Tèmor, mator sakalangkong, sè tanto siap untuk mereli pengajian Kauliah 371 melalui pengeras suara, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Mas BRB sè dâri Bilapora Rebo. Ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Farid sè dâri Partelon, Talaga Bener Sep Tèmor, Lenteng. Mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân terpantau Mas Kamandanu sè dâri pinggiran Kota Bogor, ghellâ' pon èsebbhut. Ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Kamandanu sè mobiling pasèra, Ki Buru? Assalamualaikum Firman, kami juga ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Bang Lengser sè dâlem posisi mobiling. Malar moghâ parèng salamet sampè' tojjhuwân. Ngèrèng, standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Roy sè dâri Lembung Bârâ'. Jhughân terpantau Mbak Ana sareng Mas Joker sè dâri Larangan Gending. È laona jembatan ngaè malar. Ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bintara Saot sè dâri Lembung Bârâ', è bârâ'na jembatan Kembhâr, jhughân bâdâ Bang Jago, Bang Toyib. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Bintara Saot, iyâ, torè. Assalamualaikum, Bang Rino jhughân bergabung, standby. Assalamualaikum, Al-Barokah, kalabâ'ân lu'-ghulu ikutan standby. Yang di Bâbâlân ikutan standby. Assalamualaikum, Bang Zen, Bilâ Pora, sareng Masjid Al-Islah, standby. Assalamualaikum, Alfanik bergabung lu'-ghulu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Angkasa 2.0, Angkasa 2 sè bâdâ è Ghedhu, mator sakalangkong, ngèrèng standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Rino sè bâdâ kawasan tèmor, tèmor kota, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Jeffrey bersama masyarakat Tanèng Lanjhâng sè tantona siap memancarkan Gaulia 371 melalui pengeras suara. Ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Zen sè dâri Bilâ Pora jhughân mewakili Al-Islah sè selalu aktif memancarkan Gaulia 371, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Alfanik sè dâri Lu'-Ghulu, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. È bingkèngnga Alfanik, iyâ, torè. Bâkto korang 4 mennit. Assalamualaikum, pinggiran Kota Bogor, Mustami sareng Mustamiah. Mator sakalangkong. Bang Hilal di Rombia Bârâ' bergabung, Mas Firman standby. Assalamualaikum, 76 bergabung. Bang. Ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al Mustami sè dâri pinggiran Kota Bogor, jhughân bâdâ Pak Cekung, Bang Surya. Mator sakalangkong, ngèrèng standby, jhughân terpantau Bang Hilal sè dâri Rombia. Standby. Jhughân terpantau yang punya Madesu sè dâri Sobu Karai, mator sakalangkong atas absensipon sè ta' pernah tobâng. Ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Barokah sè dâri Lu'-Ghulu, mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèng Al-Barokah, iyâ, torè. Assalamualaikum, stabil ikutan standby. Abu Nawas, boy. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Stabil sè dâri Topote, mator sakalangkong. Sè tanto jhughân siap memancarkan Gaulia 371 melalui pengeras suara, ngèrèng standby jhughân terpantau Bang Abu Nawas sè dâri Gending, è bârâ'na pom bensin Gending. Ngèrèng standby. È bingkèngnga Abu Nawas, iyâ, torè. Ghi' bâdâ bâkto ka'dinto. Korang 3 mennit. Assalamualaikum. Andai bergabung. Assalamualaikum. Cempaka Stereo bergabung. Assalamualaikum. Burhan gabungan ghândhi'. Assalamualaikum, Bang Sinol, Betal Bârâ' gabungan standby. Bung Tomo mewakili. Berkatuh Bang Dudun sè dhâri Patihan, jhughân bâdâ Ci Sadali sareng Pak Ci Sadik sè memancarkan Kaulia 371 melalui pengeras suara, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam, Mas Andai sè dhâri kawasan Al-Karawi, jhughân bâdâ Pak Hambali, mator sakalangkong atas absensièpon, ngèrèng standby, jhughân terpantau Bang Sudiryo. Sè ghâdhuwân Cempaka, Pasongsongan, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân terpantau Bang Burhan. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân Bang Sinol sè dhâri Beta'al. Mator sakalangkong, standby. È bingkèngnga Bang Sinol, bâdâ bâkto ghi' karè samennit ka'dinto. Bung Tomo mewakili. Namanya Darwin, standby. Assalamualaikum, Pak Firman ikutan standby. Bayu Mandala Al-Karawi standby. Damhus ikutan, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Bung Tomo, jhughân mewakili masyarakat Grini sareng Daleman. Mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân Mas Darwin sè dhâri Pamekasan, Big Boss dhâri Maharani Group. Mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân terpantau Bapak Tijo sè bâdâ è kawasan Karai, titik nol dhâri repeater 639 Angkasa 1, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân bâdâ Mas Bayu sè dhâri Mandala Karai. Mator sakalangkong jhughân terpantau Bang Saddam sè dhâri Karai. Ka'dinto ampon maso' dâ' bâktoèpon, absensi pagi berakhir, pengabsen pertama Bang Amar, terakhir Bang Saddam Hussein. Ngèrèng langsung untuk mengikuti Kaulia 371, saporana sabellunna manabi bâdâ ca-kanca sè ta' terpantau otabâ ta' èsebbhut. Insyaallah bisa tapangghi polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته أزكى النسب أعلى الحسب هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته أزكى النسب أعلى الحسب هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في كتابه المبين: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم ومقلديهم بخير وإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إني أسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل وسلم وكرم وشرف وعظم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تكون لكل عسر يسرا، ولكل هم فرجا، ولكل داء دواء، ولكل سقم شفاء، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371 sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bil akhas sadhâjâ para kiai, kiai, ghuru ngajhi, sadhâjâ para ustad, sadhâjâ para èbhu nyai, tor jhughân sadhâjâ ustadzah, langkong-langkong sè sodhi nètènè Qauliyah 371 è pagi mangkèn. Sè dhân kaulâ ngatorraghi bânnya' mator sakalangkong, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ca-kanca sè aparèng bhântowan, tan-tarètan sè aparèng bhântowan, memperluas pancaran Qauliyah 371 melalui bânnya' frekuensi, saè frekuensièpon 2 meteran, melalui bânnya' RPO, atau melalui FM radio, atau jhughân melalui channel 290 Sandrios Sumekar, jhughân sè langsung memperluas pancaran Qauliyah 371 melalui pengeras-pengeras suara, melalui speaker sè pancar lèbât masjid atabân musholla, atabâ jhughân lèbât tempat-tempat sè laèn, sè dâ' sadhâjâna dhân kaulâ ngatorraghi kasakalangkong sè sanget bânnya'. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâr-mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâ bhânto'na ca-kanca èparèngana bâlessan tor ghânjhârân sè rajâ dâri Allah, tor jhughân mandhâr-mandhâr dhâddhiyâ tambâna amal kaangghuy bekal ngadhep Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân mandhâr moghâ amalla sadhâjâna abhâkta'a dâ' katambâ tekka hajhâddhâ sadhâjâna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. È pagi samangkèn, lerressa nè'è arè ka-19 è bulân Desember. Dhân kaulâ bisa mangghi'i ca-kanca sadhâjâ, bisa mangghi'i ca-kanca sadhâjâ, bisa mangghi'i ca-kanca sadhâjâ kalabân kabâdâ'ân tettep moghâ-moghâ èparèngana kasèhadhân, dhâr mangghiyâ dhân kaulâ dâ' ka sadhâjâ dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân segar bugar. Jhughân sè dâlem kabâdâ'ân songkan, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpaduliyâ sehat, èpaduliyâ sehat, èpaduliyâ pulih kembali. Cuman tetep kodhu jâgâ kasèhadhân, pabhâghus pola makan, ator pola makan kalabân sè saè, kalabân sè sehat. Moghâ-moghâ dhuli parèngana sehat polè, bân sehat, moghâ-moghâ dhuli parèngana èlang panyakèddhâ. Tor moghâ-moghâ parèngana kasabbhârân. Amin, amin, ya rabbal alamin. Lèbât Qauliyah 371, sadhâjâna bhâdhân kaulâ èajhâk kaangghuy ngèrèng sami-sami mabânnya'a dzikkir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor maongghu asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nyokkorè nè'mat-nè'mat Allah, aghuna'aghi ngangghuy nè'mat-nè'mat panèka ka sè èridhoi Allah. Jhâ' sakalè-kalè kaulâ bân panjhennengngan ètèpo kasennengngan, ètèpo kabhunga'an, ètèpo kamaowan, ètèpo kainginan, manabi sampè' nè'mat-nè'mat Allah èangghuy ghuna'aghi ka sè sala. Jhâ' sampè' ngangghuy kasala'an, jhâ' sampè' ngangghuy nè'mat-nè'mat Allah èghibâ asala, èghibâ akalèro. Ngèrèng sadhâjâna sami-sami paongghu asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Ngarebbhâghi kalabân bâdâna sokkor panèka, mandhâr-mandhâr nè'mat atambâ'â barokah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tor jhughân para pencinta pendengar Qouliyah 371, Tor jhughân sadhâjâ kaulâ sadhâjâ èajhâk kaangghuy sami-sami ngoladhi kabâdâ'ânna pola-pola tèngka, otabâna terutama ghi' ngoladhi kadhi napa dhân kaulâ alaksana'aghi tugas dhâri parènta wajib sè kodhu èlakonè, tambâna jhughân parènta-parènta sunnah sè sunnah èlakonè. Andi' artè ponapa sajân tamba arè, sajân tamba paddhâng katarèmana ibadah tor bhâktè dhân kaulâ dâ' ka Allah napa bhunten, sesuai kalabân usahana. Sajân tamba arè tettep ausaha, sajân tamba nyarè lerressa, nyarè teppa'na napa bhunten. Tako' pas ghun-pagghun. Sè lakar biyasa ngènthèng ka ibadana, pagghun ngènthèng ka ibadana. Èajhâk polè, èajhâk polè dhân kaulâ sadhâjâ dâlem Qouliyah 371, kaangghuy mabhendher, kaangghuy mateppa', kaangghuy malerres, ghi' ibadah nèka dâ' ka Allah. Malerres, mateppa', sesuai kalabân sè èconto'aghi Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghi' tantona kalabân ajhâr, ajhâr ta' bisa, ghi. Nyarèya tambâna teppa' ka kamma, mon ta' sambi ajhâr. Dhâr kodhu sambi ajhâr. Sarana kaangghuy dhân kaulâ bisa ajhâr mangkèn pon la ta' malarat, tarètan. La ta' malarat sakalè, la ta' dâ' malarat. Sè malarat kaulâ bân sampèyan sè ajhâr nèka. Sè malarat kaulâ bân sampèyan sè ajhâr nèka. Kaulâ bân sampèyan malarat ajhâr. Mon sarananya kaangghuy bisa kaulâ bân panjhennengngan ajhâr, panèka bisa. Ghâmpang sakalè. Ghâmpang sakalè. Dhâddhi, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâri tello' ajhâghân panèka dhâddhi sajân tamba kaulâ bân panjhennengngan arepan kèngèng pètodhuna Allah, sajân tamba ghâmpang, kèngèng ridhona Allah, sajân tamba ghâmpang. Kalabân arebbhân sapanèka. Coma sadhâjâna tadâ' laèn, pagghun ghân ta' leppas nyo'on partolongan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghâ-moghâ Allah aparènga partolongan dâ' dhân kaulâ sadhâjâ dhâddhi orèng sè adzikir bânnya' dâ' Allah. Dhâr-mandhâr Allah aparènga partolongan dâ' dhân kaulâ sadhâjâ, kadhi napa dhân kaulâ sè bisa maongghu asokkor dâ' ka Allah, Tor-mandhâr jhughân Allah parèngnga partolongan dâteng kaulâ sadhâjâ. Dhâddhi ponapa amal bhâkti dhân kaulâ sè ètarèma Allah, tor jhughân sè pas dhâddhiyâ amal-amal sè napa ghi, sè paraddhuna, amal-amal sè paraddhu tor sè paaju dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Manabi nerrossaghi dhâbu dhâri sè sabellunna, bilâ sè dâpa'a kabulâna Allah sè mu'min, kamu'minanèpon bisa, bilâ kamu'minanèpon sèttong kabulâ sè bisa aghibâ dâ' kabulâ nèka sajân tamba ngaonèngè Allah. Sajân tamba ngaonèngè Allah. Rèng mon Allah so' èlang, pas sadhâjâna pas so' èlang kèya, ma'. Mon Pangèran ta' patè bâdâ. Mon Allah ta' patè bâdâ. Ghâmpangan napa, ètompangè sè laèn-sè laèn. Nèka ibâdâna ampo pas ènthèng nèka. Ghi' ngurusi kabhendherranna abâ' jhughân ènthèng. Abâ' nèka ta' ghun coma berurusan bân Allah malolo, ma'. Ya, urusanna pagghun, akhèrra pagghun sareng Allah. Coma perantara-perantarana kan ghi' lèbât bi' manossa. Sèng la lèbât bân manossa nèka kan abâ' ta' ghun coma langsung kodhu dhâddhi sè bhâghus ka Allah, jhughân kodhu dhâddhi bhâghus dâ' ka sasama, dâ' ka bâdâ manossana nèka. Enga' kaulâ bân panjhennengngan nèka dhâddhi orèng pangosaha. Orèng pangosaha, berusaha lèbât dhâghângan, berusaha lèbât tanè, berusaha lèbât napa, nelayan, berusaha lèbât jabatan, macem-macem, nah. Nèka sadhâjâ kan sè jelas alibâttaghi orèng nè, alibâttaghi orèng bânnya'. Dhâddhi napa kaulâ bân panjhennengngan sareng orèng-orèng sè bânnya' sajân tambâ'â dhân kaulâ mangghi'i lan-jhâlânna kalabân orèng sè bânnya' nèka ngaonèngè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, berbicara soal ka'ènto, orèng mukmin, kabulâ Allah kalabân kaimananna sè ka'dimma bisa abhâkta dâ' ka sajân tamba ngaonèngè Allah. Nah, nèka sè jelas kodhu mabhendher tor magenna atè nèka, mon. Dhâddhi nyamana lakona rèng iman. Mon ca'èpon sè ampon lalestarè, kodhu andi' atè sè khusyuk, kodhu andi' atè sè tawadhu, kodhu andi' atè sè napa? Sè tako', kodhu andi' atè sè tako'. Tako' tatèbhân dâ' ka hal-hal sè napa? Tako' tatèbhân dâ' ka hal-hal sè èdhukanè Allah. Otabâna tako' tatèbhân dâ' ka èlangnga dhâri ponapa sè èkaleburi. Mon kaulâ bân panjhennengngan lebur Allah, bân kaulâ bân panjhennengngan lebur Rasulullah. Nah, nèka pangaleburan nèka sè ta' èlanga. Pakodhu andi' kakobâtèran. Lebbi-lebbi kobâtèr kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka peraturan-peraturan aghâma. Sè lakar sadhâjâna peraturan nèka kodhu ètoro'. Sè ka'imma mon kaulâ bân panjhennengngan nèka ghâmpang bân ghâmpang, kaangghuy ta' atoro' nèka ghâmpang. Kaangghuy ta' atoro' nèka ghâmpang. Kadhâng-kadhâng makè la bâlâi bân orèng laèn, justru ta' tarèma polana abâ' sè èbâlâi. Dhing la bâlâi bi' orèng laèn, abâ' nèka ta' tarèma sè polana la bâlâi. Nèka tarètan sadhâjâ kabulâ Allah. Dhâddhi kodhu pandi' kakobâtèran. Orèng kaulâ bân panjhennengngan kabulâ Allah mon ta' andi' kakobâtèran, lebbi-lebbi napa sih kakowadhân kaulâ bân sampèyan? Ghânèka lho. Napa sih kakowadhân kaulâ bân sampèyan? Ma' pas tèng-ènthèng sanèka. Sè ka'dimma nèng è dhâlem kaènthèng napa nèka kan justru tadâ' kakobâtèran, tadâ' kacurigaan. Mon abâ' la ta' andi' curiga sakalè. Orèng mukmin nèka kan saongghuna kodhu bâdâ nèng è kakobâtèran-kakobâtèran sè bânnya'. Ghi' ghâllu pana, terutama ghi' kobâtèr ka sè ampon la èlèbâdhi. Masa-masa sè ampon la èlalui maksodda. Kan kodhu kobâtèr kèya abâ'. Kobâtèr tako' dhâggi' abâ' ghun karè koca' alako bhâghus, ternyata ta' sesuai kalakowan bhâghus panèka kalabân sè èkasokanè Allah. Nah, kan kodhu kobâtèr, kan? Otabâ kaulâ bân panjhennengngan asala, otabâ kaulâ bân panjhennengngan adusa, pastèna. Pastè. Abâ' satebbhân arè alèbâdhin kakalèrowan, alèbâdhin kasala'an. Dhâddhi, kasala'an tor kakalèrowan sè èlèbâdhi. Kasala'an tor kakalèrowan sè èlèbâdhi. Napa Napa kaulâ bân panjhennengngan ampon la asapora? Napa kaulâ bân panjhennengngan ampon la atobhât? Ghi mon ta' atobhât, dhuli tobhâdhi. Mon ta' asapora, dhuli asapora. Coma atobhât bân asaporana nèka, mon ta' sambi kobâtèran kan, kacurigaan kaulâ bân panjhennengngan kan lako bâdâ, ma' ètarèma napa bhunten sareng Allah sènè. Kaulâ bân sampèyan atobhât ètarèma napa bhunten sareng Allah kan tao, ta' tao. Dhâddhi kacurigaan kodhu bâdâ. Dhâddhi kacurigaanna ghellâ' lebbi-lebbi kobâtèr kodhu bâdâ. Nah, bilâ la andi' kakobâtèran, insyaallah. Mon kobâtèr ka sè bâri' abâ' atobhât ta' ètarèma Allah, ghi dhuli toro'è tobhât mangkèn. Dhuli tambâi tobhâddhâ polè. Tadâ' okoran bânnya'an tobhât. Tadâ' okoran bânnya'an asapora. Sapanèka jhughân kaulâ bân panjhennengngan, mon kacurigaan-kacurigaan otabâna kaulâ bân panjhennengngan andi' kakobâtèran, tako' amal-amal ta' teppa', tako' amal-amal ta' teppa' sè nyebbhâbbhin ta' teppa'an pas Allah ta' narèma, kan? Sè nyebbhâbbhin ta' teppa'na abâ' ngalakonè pas Allah ta' narèma. Allah pas ta' narèma. Budhuwân nèka. Mon la ta' ètarèma nèka budhuwân nèka. Dhâddhi kakobâtèran kodhu bâdâ. Napa polè kobâtèr polè ka sè lagghuna, ma'? Kobâtèr polè ka sè dumalem, ma'? Kobâtèr polè ka sè saterrossa, ma'? Napa sè kakobâtèran? Kèra-kèra ponapa sè èparèngaghi Allah ka kaulâ bân panjhennengngan? Kèra-kèra napa sè èpastèyaghi Allah ka kaulâ bân panjhennengngan? Tambâna kaulâ bân panjhennengngan bhâghus dhâddhi manossa? Napa tambâna kaulâ bân panjhennengngan jhubâ' dhâddhi manossa? Dhâddhi jhâlânna perbaiki untuk hari ini. Torè perbaiki kaangghuy arè mangkèn nèka. Dhâddhi mon abâ' membaca ka sè sabellunna membaca. Dhâddhi orèng kobâtèr rè kodhu èbâca, ma' jhâ' rèng abâ' ta' bisa bâli polè, mon. Ka sè ghi' buru bân kennapa polè, ka sè bâri'. Ka sè ghi' buru kan mon la ta' bisa bâli polè. Momen mangkèn jam berapa? Samangkèn jam 6.26, jam 6.26. Ka sè ghi' buru ka jam 6 ka 25 setengah atau 5 baru ta' bisa bâli polè. Pokoknya yang berlalu, Ampon, ta' bisa dilalui kembali, ampon. Coma, sanaosa kaulâ bân panjhennengngan ta' bisa abâli ka sè sabellunna. Mon kakobâtèran kodhu padâ, kakobâtèran kodhu bâdâ. Mon tadâ' kakobâtèran, kaulâ bân panjhennengngan tako' andi' anggheppan, tako' andi' anggheppan dhâri apa sè lèbât la ghus-bhâghus kabbhi, sè. Tako' andi' anggheppan dhâri sè ampon la berlalu, sangkana la bhâghus kabbhi. Sangkana la bhâghus kabbhi. Padahal tak meyakinkan. Padahal tak meyakinkan. Nah, yang tidak meyakinkan itulah kaulâ bân panjhennengngan bisa nambelli. Bisa nambel maksudnya. Bisa nambel neng hari ini. Bisa nambel neng hari ini. Sè mon dhi' bâ'en korang, sepertina korang teppa' ibadahna, usahakan ètambel di hari ini, mon kaulâ bân panjhennengngan mateppa' ibadah. Mon dhi' bâri'in, napa bânnya' kasala'an, bânnya' kakalèrowan, sè kobâtèr mon abâ' sè la asapora, tako' ta' ètarèma. Abâ' sè la atobât, tako' ta' ètarèma. Dhâddhi mangkèn nèka usaha'aghi, pas sajân tamba teppa', pas sajân tamba bhâghus. Kadhi napa kaulâ bân panjhennengngan bisa'a nambelli kakorangan-kakorangan sè ampon la èpangghi'i dhâri sè sabellunna. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Zahidan fid dunya. Jhughân ta' pèra' ka bâdâna, tor ta' sossa ka tadâ'na. Nèka zahidan fid dunya-nya. Zahidan fid dunya, atapa neng dâlem dhunnya ko, kan. Zahidan fid dunya mu'ridan biqalbihi anha. Mu'ridan, mèngo kalabân atèna, anha, dhâri dhunnya. Iyâ, ma' bânnè adhingghâl usaha, bhunten. Bânnè adhingghâl usaha, bhunten. Tetep kita usaha. Tetep kita bekerja. Tetep kaulâ bân panjhennengngan atanè. Tetep kaulâ bân sampèyan adhâghâng. Tetep kaulâ bân panjhennengngan ngalakowaghi parjhâlânan, ngalakowaghi parjhâlânan dâlem tugas-tugas, neng tugas-tugas jabatan ompamana. Nèka. Tetep jhâlân, coma mèngowaghi, mèngowaghi dâlem atè dhâri dhunnya nèka. Mamèngo lebur atè maksodda, mamèngo lebur atè jhâ' sampè' lebur ka dhunnya. Dhâddhi mon atè kèra lebur ka dhunnya, pèngowaghi rowa, pèngowaghi palebur ka akhèrat. Palebur ka akhèrat. Pagghun noro', tarètan, pagghun noro'. Orèng la bilâ lebur ka akhèrat, dhunnya panèka pastè èpatoro' bi' Pangèran. Dhunnya panèka ampon èpatoro'. Dhâddhi mon kaulâ bân panjhennengngan salalu aghâbây sala ka Pangèran, tako' dhunnyana ta' èpatoro', makè èpatoro'a, tako' kèng pakèng èghâbây lak-solak bân Pangèran. Nah, tako' kèya. Narèma napa dhâddhi, narèma bâdâna ka sè èparèngaghi Allah. Ridha kalabân sè sakonè' dhâri rejekkè. Can sè bâri' berinfak, bersedekah dhâri arta sè ampon la bâdâ lebbi kaangghuy kepentingan keluarga, kaangghuy kepentingan sè syar'i, kepentingan ngokor ngen-angen, ma' lako penting kabbhi, lako penting kabbhi. Kadhâng-kadhâng èangghep mon makalowar artana èangghep, mon makalowar artana èangghep malaèp bhâi, wah. Nyata kalowar artana èangghep malaèp. Kaulâ pagi mangkèn sengaja coma pandâ' ghi, ma'. Qouliyah 371. Karena bâdâ suatu hal. Tarètan sadhâjâ, jhughân, nah, nèka polè jhughân nèka tambâ'ânna nèka. Tambâ'ânna dhâri kabulâ kalabân kaimananna sajân tamba mangghiyâ ngaonèngana dâ' ka Allah. Wa ayyakuna nasihan li ibadillah. Wa ayyakuna nasihan li ibadillah. Bân kodhu bâdâ sapa orèng mukmin, nasihan panèka sè anasèhati. Anasèhati li ibadillahi, dâ' bânnya'-bânnya' kabulâna Allah. Sè padhâddhi orèng sè tokang nasèhat. Padhâddhi orèng sè tokang nasèhat. Napa sè maksod kalabân nasèhat? Ngarebbhâghi bhâghus ka orèng laèn. Dhâddhi kabhâghusân, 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 èkaènè mah mangghi kabhâghusân kaangghuy kabulâna Allah sè laèn. Ghi napa dhâri sè bisa èkabhâghus, Ma'? Napa sè bisa èkabhâghus kaulâ bân sampèyan, torè kabhâghusân panèka ghuna'aghi tor manfaataghi bânnya' kaangghuy kabulâ-kabulâna Allah. Dhâddhi mon kaulâ bân panjhennengngan tao morok, kaulâ bân panjhennengngan tao molang, tao apangajiyân, torè manfaataghi pangajiyânna kaangghuy kabulâ-kabulâna Allah. Mon kaulâ bân panjhennengngan, napa sè dhâddhi kaahliyanna sampèyan? Pokon hal sè bhâghus, hal sè bhâghus dâ' remma sè bisa ètarèma orèng laèn, ètarèma orèng laèn. Bahkan dhâng kaulâ pernah dhimèn ngajhi ka sala sèttongnga ghuru, nasèhat nèka justru èmaknaè jujur, Ma'. Nasèhat nèka èmaknaè jujur. Dhâddhi ayyakuna kodhu bâdâ sapa orèng mukmin nasihan rèya jujur li ibadillah dâ' kabulâ-kabulâna Allah. Sesuai kalabân ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dinun nasihah. Ad-dinun nasihatu, ad-dinun nasihatu, imaduddini an-nasihatu." Panyekken tor pangowata aghâma nèka an-nasihatu, jujur. Jujur dâ' ka sè laèn, jujur dâ' ka bhângsa, jujur dâ' ka kabulâna Allah. Ghi mon toro' kata-kata jujur, ghi pertama kodhu jujur ka Allah. Kodhu jujur ka Allah. Kodhu jujur dâ' ka Rasulullah. Kodhu jujur dâ' ka a'immatul mukminin. Para ulama maksudnya. Kodhu jujur kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka bhângsa nèka. Nah, nèka manabi maknaè jujur, manabi maknaè nasèhat. Mètotorèn bhâghus, èngghi mètotorèn bhâghus. Napa sè bhâghus? Parèngaghi. Mon panjhennengngan andi' kalimat-kalimat bhâghus, mon kaulâ bân panjhennengngan andi' kalimat-kalimat bhâghus, andi' sowara-sowara bhâghus, andi' kalimat sè bisa èsampèyaghi, èkalimataghi ka sè laèn, nah, nèka. Torè kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng mukmin, sopajâ andi' lako kadhi nèka. Ghi pateppa' tarètan nèka. Karena anasèhat nèka kan ghâmpang. Anasèhat nèka ghâmpang. Sè malarat, sè malarat bukuna nèka. Narèmana maksudnya, narèmana. Sè malarat ghi narèmana nèka. An-nasihatu sahlatun wal muskilu qabuluha. Ta' kèra udah dhâbu sanèka. Nasèhat nèka modâ ghâmpang. Tapè sè dhâddhi masalah, sè dhâddhi malarat narèmana rowa, narèmana nasèhat rowa malarat. Narèmana malarat, èngghi karna kaulâ bân sampèyan tugassa coma nasèh, menyampaikan, anasèhadhi. Ghi terutama ghi anasèhadhi nèka pastè kodhu amolaè dhâri abâ', ma' anasèhadhi nèka kodhu amolaè dhâri abâ'. Ghi dhâri abâ' la ghâllu, ma'. Jhâ' rèng dhu abâ' nèka bâkal ka emma'a, marè abâ' ghi summa biman ta'ul, ka keluarga. Keluarga. Baru pas ka di luar. Ghi ka keluarga pon termasuk ibadillah ghi, iyâ nyaman. Jhughân tarètan sadhâjâ, wa ayyakuna musari'an fil khairat mulaziman lil ibadah. Wa ayyakuna musari'an fil khairat, bân kodhu bâdâ sapa orèng mukmin rowa aghâcang. Bân kodhu bâdâ orèng mukmin rowa berka', berka', kabhuru, kabhuru fil khairati, neng dâlem ngalakonè sè bhâghus. Tor mulaziman lil ibadah, tor anettepen dâ' ka ibadah neng dâlem sadhâjâ-sadhâjâna bâktona. Ibadah sè karè bâktona nèka. Jâgâ bâkto sholat. Nah, jâgâ bâkto sholat, jâgâ bâkto sholat. Jâgâ bâkto, ponapa sè bâkto, jâgâ bâkto ibadah. Jâgâ bâkto to'at. Allah Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin." Padâ, wasari'u ila maghfiratin. Padâ adhuli'na, padâ adhuli'na, padâ aghâncanganna, padâ adhuli'na, padâ makabhuruwâ. Padâ makabhuruwâ kaangghuy ngollè amponanna Allah. Ayo padâ kabhuru, ayo payu padâ kabhuru, ayo padâ adhuliyan nyarè amponan Allah. Tanpa kalabân bhâghus èlakonè, kamma sè bâ nemmowa pangamponan? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ollè amponan dâri Allah. Karena napa? Ya, karena kaulâ bân panjhennengngan bisa berbuat baik. Nah, perbuatan baik kaulâ bân panjhennengngan sè jelas kodhu adhâsar kalabân pangataowan. Dhâddhi, mon tadâ' pangataowan, mon dhu-budhu maksodda. Mon abâ' odi' kalabân kabudhuwân, tantona kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ta' bisa nemmonè sè bhâghus, ta' bisa nemmonè sè teppa'. Dhing la ta' nemmonè sè teppa', jhâ' ngabâ' jhâ' la lopot nyamana. È dimma sè bâ nemmowa amponanna Allah? È dimma sè bâ nemmowa amponanna Allah? Dhâddhi, adhuli'i ngalakonè sè bhâghus. Padâ bhâsa ngoca', "Dhuli'i kalakowan sè bhâghus, jhâ' urusin." Èurusin dâ' remma? Urusin ka jhâlân teppa'na, urusin ka jhâlân bhendherra. Urusin ka jhâlân bhendherra. Jhâ' ghun bâ polong, jhâ' ghun bâ long-mapolong, jhâ' ghun coma long-molong, bhâghus èncan abâ' tanpa kalabân bâdâna dhâsar sè nonton dâ' ka abâ' kadhi napa bhendher tor lerressa dhân kaulâ ngabdi dâ' ka Ghustè Allah. Bhendher bân teppa'na kaulâ bân panjhennengngan aghâbây kabhâghusân nèka. Mangkana mulaziman lil ibadah. Kata-kata mulaziman lil ibadah nèka netteppè neng dâlem ibadah. Maksudnya terutama jâgâ bâkto. Lebih penting daripada ajâgâ bâkto, kaulâ bân panjhennengngan ajâgâ dâri sè èkalako'na nèka, lho. Ajâgâ dâri sè èkalako'na nèka. Dâri sè èkalako'na nèka. Napa teppa' kalakowan sè bhendher, napa kalakowan sè teppa' nèka kodhu jâgâ nèka. Ayyakuna musari'an fil khairat, mulaziman lil ibadah. Kodhu aghâncangè neng dâlem kabhâghusân, tor kodhu netteppè ibadah fi jami'i awqatihi, neng dâlem sakabbhiyânna bâkto-bâktona. Moga dhâddhi manfaat, moga dhâddhi barokah. Ampon 40 mennit berlalu. Sakèrana cokop sakaènto bisaos dhimèn. Kaulâ neng dila ta' dâpa' sajjhâm, Ma'. Dila ta' dâpa' sajjhâm. Panèka bâdâ bânnya' sè ta' marè neng kaulâ ongghuna. Dhâddhi acara pagi bânnya' ta' marè, dila bânnya' ta' marè, acara pagi Qauliyah 371 nèka ta' penno sajjhâm. Sè penting, setiap pagi Qauliyah 37 tetep mangudara. Terus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala tetep èparèngana sehat, sè barokah, jauh dari macem penyakit, terus tetep èparèngè lanjhâng omor sè barokah, kaangghuy ibadah tor abhâktè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sokop saka'dinto bisaos. Sè sambhungnga polè lagghu' è bâkto tor frekuensi sè padâ. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak. Waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma ij'alna wa zawjatana wa auladana minas salihin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma kfina syarradh dhalimin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sambhung lagghu' polè. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi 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 wabarakatuh. Laèn pajâwâbbhâ salam, ah. Pajâwâbbhâ salam laèn. Anu, lemes, lemes. Tuh. Lemes, lemes. Cek. Nah, bagaimana? Ganti. Ka jalan lontar gini, Bang. Punten. Èngghi ngokos mon ka sawah gini. Ini mana lontar beli susu kambing dan mancal-mancal kok. Tapè ta' anu, Tan, susu kambingnya. Begitu amurnianna èkarai kan, Di? Oh, lakona, lakon. Lakona kodhu, ya. Kodhu, lakon. Èngghi, mon kancana, ya, tako' bâdâ camporan susu milk, milk, kassa'. Sugadang sè tao kènè, lakon. Teppa', Tan. Hei! Bâbâ nè, maksudnya, mon è dinto tako' bânnya' camporan milk, nè. Susu nona. Ta' ghânèka, nona. Ta' murni, ro. Ta' kecceng. Peng-peng rèya, ghi', Nom. Biasa. Cuaca. Bu, nyaman, Bang? Ya, lumayan. Lumayan. Kennèng, anu, pon, li-ghâli, pon. Sing ta' nemmo kobâs, sing ta' nemmo kobâsana Bang Gadang adhâ'âr. Ki, Cong, ki. Ih, lerres, Pak. Pak, dâ' remma, kan. Cidit, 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 cidit. Tadhung ngangghuy ghârighi', wah, tadhung ngangghuy sendok, di. Èngghi, ghi, ghârighi' nèka, ghi, nèka, Pak. Sampèyan jhâreng pas sapoleran pas sapèrèng. Empo' nèncong pol sadhâjâ. Kasenta'an, ya, napa polè capo' malem, puh. Begitu, ya, sendal kan, Dik? Jhâ' sapaksa'aghi bembe'-bembe' nèka. Ngatak. Punten, pokok ta' was-was enten mon kaulâ, Pak. Tapè mon nè, ya nèka adâ' kassa'. Wah, sènga', jhâ' ano, wah, pas was-was abâ' kassa'. Rè, Pak. Langsung ka kopèng-kopèngnga kassa', anga' langsung. Begitu, mangkana keluarga kassa' ta' neggur-neggur, punten. Aman. Begitu. Mon pernah èkanjâ kanca kaulâ. Èro-aro kassa'. Wah, sampèyan ta' anu, Pak RT, anu. Wah, dina. Dhâggi' pas stroke kabbhi, sèra sè ngaterraghi ka rumah sakit. Wah, ghânèka kaulâ pas was-was. Laju ka kopèng-kopèng mèra langsung. Itu, lanjut, rè. Lagi ta' marè, punya sesuatu sè ta' marè. Itu, mangkana kali 371 di skor beberapa menit. Lah, ya, kayu susu kambing ni boleh, Bang. Wah, ghânèka. Rèk, anu, manabi, anu, dhâggi' malem, Pak. Tolèsè rembhâk malem, Pak, sama. Berdua yang tadi, mungkin insyaallah samangkèn nèka sèttong dâteng mungkin. Kan tello'an kabbhi sè pertama. Oke, enten anu. Èngghi. Èngghi, mon ta' jhân-ojhân kaulâ mangkat dhibi'. Mon ta' jhân-ojhân, pagghun kan mangkat dhibi', pagghun. Begitu? Oh, sobung acara panjhennengngan? Ada. Ada nama bâdâ, ghi? Ini kah? Gitu. Tako' bâdâ panjhennengngan kassa' maksudnya. Korèk. È kanto duwâ'ân, ya. Tisu moso napa kassa'? Kira-kira nggak pas pada lantaran boleh. Dilanjut dulu sama firmannya, sama Pak Gedengnya. Engko' jadwal sè dhâggi' malem polè ghâllu. Palèng mon palèng pakai, palèng mon bâdâ, pagghun bâdâ, Bang, kompolan sanèka lè. Pagghun bâdâ. Kompolan urusan sakejjhâ'. Urusan tahlil, sakalimat, du kalimat. Nah, nèka dâremma nèka R150 nèka. Nah, nèka mon lagi sore sè ta' marè nèka terpaksa keluar pesawat nèka dhâggi'. Ampon, tinggal. Palastarè acara seminggu ini. Oke. Adanya kosong kemudian. Jhâ' usah, bah, pagi-pagi di kantor seharian, bah. Marè, bah, sini kali. Èngghi, èngghi. Kalau pajhât rencana bân firman ka'dinto. Dari pagi harus sampai selesai. Ya gitu, harus sampai selesai hari itu juga, kan, Di? Pas selamat nereng bârâs, bah, boleh. Bâdâ sè songkan, wah, bârâs kan bâdâ salamet dâteng bârâs pagghun. Èngghi. Èngghi, ghânèka. Ngantos undangan, kan, Di? Anu, wah. Kurkit-kurkit sè wap-wapang, wuh. Ah, nèka. Kurkit. Èngghi. Kurkit sareng kocor kita anu. Ya gitu. Kan bâdâ, Pak, videona, ya, jelas. Butos, kan, Di? Oke, kurkit ma' bâ bân kocor, Bang. Kenapa? Ta' cocok? Kaldu, Bang, gitu. Oh, èngghi. Anu, kaldu Arab. Herminis. Herminis, Herminis, èngghi lerres. Kaldu Herminis. Bânnè kassa', salamet nereng bârâs, kan? Oke. Insyaallah nèka mon èsalameddhi langsung bârâs kabbhi nèka, Pak. Lanjut ghâllu, bân sè pera' bârâs kènè, pon. Lanjut, la kadârât ghâllu. Heh, budhal! Iyâ, torè, mengiringi, Pak Raja, ayo, baik, trio. Heh, budhal, dong! Terus lu, bârâmpa arè nèko, ta' menikmati roko'. Menikmati ghâllu. Ngokos. Nèko. Kobâsa, dong. Tèyanga. Ghellâ' ghâbâyyâghi ta' osa, lo. Tako' manta'-manta'. Samènggu ta' maroko', empon. Ajâ. Oke. Pangokos ghâllu, pangokos. Ghânèka. Menikmati. Nganga', nganga'. Tuh, tè moso bâbâ. Anu ghâllu, bâk ngorangè ghâllu. Torè, mon tè ta' masalah, ta. Begitu pokok mon ghâbây mè' katabu' dhika ghânèka, na. Korèk, begitu mon kopi empon, mon tè mungkin insyaallah ghi' bisa lèbât, na. Adâ', Cong. Jhâ' mon tè nèko padâna napè? Ghi' padâna aèng rowa, Cong. Nang ènom aèng nganga', pèra' manès nèko. Ta' nyangkè' sakalè, no. Gitu, Pak. Sapa cengèkan? Ghulâ tanya ka sapa nèko? Èngghi, maksudda bâdâ nyeltuk, wah. Napè, anu, jai, nèko sapa? Coba, Mas Gadang, nèka maso', Mas Gadang, ngarè manto. Pasèra nèka? Mas Mamas, Mamas ghântè. Oh, saè, Pak Ji. Adhu, mèreng dhâbu buru kènto okoran, okoran satu tiga kènto, manabi Mas Gadang satu, Mas Entu tiga, begitu, korek. Oh. Aslina, tello' tong. Tello' tong. Oh, ghânèka tello' tong. Lèma' tong. Ngghi, nèka kaulâ Paduka Firman, nèka Paduka Firman, mon kaulâ, ngghi. Itu untuk Mas Cung sama Mas Gadang. Mendahului Bang Mamas. Assalamualaikum. Ya, ya, torè, Pak Ji. La nyarè pèssè, la. Kenapa? Ghi. Tombol amonyè cuetan ghi kaulâ, Pak. Ema tao bâdâ nama lemah suarana, Pak. Ta' medium bâdâ nama lemah. Anapa, ghi? Napa dhâri setrum, ghântè? Onèng kaulâ. Oh, mon malem aghârbhu mèyan sarana ghântè. Roger. Lemah cuaca, cuaca ojhân. Mè' dhâri setrum, mè'. Karè kotak kènè' ghâllu palomana, Pak Cung, ghântè. Entar. Ajhâ' pakènè'-kènè', nah, pas papol laju. Wah, pon. Begitu, mè' rosak, ra'-sera' ghântè. Embiyan ini ya. Embiyan lagi kontak nih, terro rajâ apa terro kènè'? Buto depak. Oh, kita onèng aja nih ya. Oh, gitu. Aku bi kontak nih, kalau saya pengen ini, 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 saya repot. Dia nih, iya, mau sama, anu. Begitu pon sè, napa? Itu kan iki ya pon sè kobâsa. Jis, jis. Mon Tanjung buto ka sè rajâ malolo. Ah, ghânèka. Bengki. È kamma bâdâ rèng ngebrek nèka terro ka saotta kènè'. Ojhâr, terro ka sè rajâ, mon andi' pèssè, Panjung, mon ta' andi' tèngghâl takènè'-kènè' ghâllu nang-tennang. Begitu, Pak Encung. Jhâ' lo' ghâllu, bro. Jhâ' kontak nèka bisa èparajâ polana bisa bân bâdâ pèssè, bân tadâ' pèssè bisa. Begitu, tergantung kemauan. Bâgâ ka nya' gas pon jhân bârâ, Pak. Èngghi sè bâgâ. Tuh. Bacul. Lu, no. Yah, padâ ngolok Bacul ghântè. Lemma ghânèka, Bang. Ba, lagghu' ta' entara ka puncak, Bacul. Lagghu'. lagghu' kaulâ bâdâ acara, Mir. Begitu ada acara besok yang tidak bisa ditinggalkan, begitu? Oh, jhân kaulâ mè' makan bersama è puncak. Èngghi, nèka. Aparèng onèng kaulâ ka anu, ka sara, ka Pak Aladin, bâri', bâri'. Nah, begitu. Kita bisa ditinggalkan ghânèka. Roger. Begitu, tinggal di WA kan, Di. Oh, èngghi, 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 èngghi. Èngghi, ngèrèng kator polè Pak Singo juga, semuanya mendahului. Cheerio. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iyâ, torè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ba, kamma bân, Pak Cong? Oi, oi. Roger jhân kaulâ mè' pon dina'aghi, yâ, kan, Dik? Enten, dina'aghi, yâ. Gitu, Pak Singo. Roger, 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 Roger. Èngghi pon. Lanjut, lo. Kalau firman ini, lo. Kaulâ standby dulu, lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begitu. Aduh, jhâ' kèra-kèra sakè' kopèng, ah. Ghi, Bân. Bisa pasar maso' ka kabbhi. Oke. Dimma, Man? Man? Firman. Ya, ma' malem nyaman. Ta' endâ' mè' ghântè. Yang ghi tellasan, Can Toyib, Can Toyib, Din Singo yang ghi tellasan nèko. La koy bâ-bâ korèk. Aduh. Ta' endâ' jhâ' neng dinna' mara. Wah, iyâ, akhirnya ghântè. Koran col-ngocol Singo rè. Èpanyaman, èpajhubâ' polè. Korèk, enjâ' ah. Begitu, wah. Apa rè? Teker begelebek ta' nyaman, jâ'. Demikian. Mon servis karena jârèya, sih. Kontrol teker weng-ngecoweng, kok apa kelepeken, Dik? Ta' mon servis, jhât ngalaren karèn, dina orèng jâ' bhâghus. Jâ' dhâng-kadhâng nyaman, teppa' nyaman, teppa' aghâbâyân dina orèng. Tapè mon pas aghâbâyân dhibi' ta' bisa. Lo, ah. Cowèng, marèna bârâs. Ghântè. Bin orèng sè rosak ghânèka, Pancung. Èpateppa' polè mon Singo yang kui dhibi'. Korèk, adâ' lè pasang la ta' ètekonè. Ah, wala aja caè kontek ya, gara-gara. Lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dicek, Man. Dicek, Man. Ibu negeni gini, kan? Ini terus, terus. Coba, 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 tadâ' sakalè ghâllu. Tadâ', tadâ', Bang. Rè'ngè' sowarana ghânèka sampèyan. Apa ghi? Jadi audio neng ada lagi. Dari audio, audio nang, dari audio da aksesoris. Oke, oke, ngara. Sakè' bâbâlâ ka Peri. Nyaman, nyaman. Sè akandheng. Tidak sempat nyambi. Kalangkong, Man. Mon minta kabhâr, sè sebbhut. Aduh, wah, bânnya' pesennan, Bang Amar. Bhârengnga ta' mon-nemmo, ghi. Bâdâ arepan, kèng ghi' ta' sempat sè ngonèna. Kegiatannya ganti. Bagi ghulâ, kadhâ' ghulâ sè ngadâ', Bang. Èngghi ka ghulâ kadhi'-kadhi'. Èngghi lanjut ghânèka, acara ghânèka. Wes, ya, ra. Ganti. Rampèdhâ sanapa mèghi, Mbah? Bânnè sanèka ghâruwa. Ghi' rèng anu. Pulo Bârâ' Tèmor. Kaulâ mè' dhâddhi anu. Ruang tunggu, ruang tamu bâdâ, è dâpor bâdâ, è tangga bâdâ, ghun maso' ka kamar bâdâ, è dâlem kamar kosa' mè' sanèka. Rèng enten. Nyarè sè saè. Begitu nyarè sè saè, ganti. Kon ghi wong iku. Oh. Beli iku. Aksesoris audio neng ara ganti. Akraksep polè. Coba ngghi lo. Lo, tè lo. Ta' toja' saya menene jaring V8 nih. Dengan bân sampèyan itu. Sampèyan è Jale Tèmor bisa apa, Man? Oke. Kèng monitor sè ghânèka, Bang Amar, sè dhâri ghulâ. Empèyan bhidhâ'aghi bân sè laèn, kemma lorga. Ghânèka palèng lorga. Orèng ghi' jhâ' sabâ' ka corongan pènga' tello' lèma'an ghâdhi. Oh, èngghi, èngghi. Èngghi, buku absen nèka cair, pon. Ganti. Laporan tabu'un parajâ'ân mentero lorga. Aku ngedheng, Wir. Gon. Dari apa kok? Mas Wir, mangkata ghâllu-ghâllu, Mas Wir. Nyo'on idin, Mas Wir. Kalangkong atas repotnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bila, Wir. Kuilo ya bah ta' ngangka' suwèr. Begitu ganti. Sabar, ya. Ngedheng bâkon korèng. Iyung, wah, coba ka salonan, bah, cè' temmon lagi. Coba ka monitor komputer. Deng, ya. Wah, sabâ' ka lorong dinriki jiyâ, patoro' sabâ' neng lorong malè lèmpèt bi' kol. Langsung ka kontek lagi. Ya, cè' bhâjâ'ân bir di ko' adâ' bir. Tompel ro la. Las, Pak. Las ghi, malè nyaman. Sabâ' neng lorong malè nyaman korèk. Nya komentar kabbhi ongghu arapa. Begitu. Las kol, ya. Dua ta' bisa ècèk. Bhujur. Ta' osa las ngangghuy sodir. Sabâ' neng lorong. Tiga motor. Kabil, Kabil. Bil. Woi. Masih stabil. Adâ'. Bâdâ ka stabil, apa? Berarti soro sabâ' è lorong. Ai. Arè amun itu orèng, Bil. Kan berarti kurang halus. Iku, Bil. Firman. Ngedheng, Yon, ngedheng, Yon. Bân ta' andi' anu, ya, ta' andi' cè'-pècè' lebbi. Nya dinna' sè kakel tembor. Kakel instalasi. Ta' kèra sè serius, maksudnya wa sè akel-lengkel. Arè kancana Vicky ber-ber. Anu, penyaman. Biar di, yang cabur. Èjhuwâlna jadi, iyâ, anu, anu. Iyâ, malah. Terros lengkap cè'-pècè'. Bâdâ, neng Nasional bâdâ, mon ghun mellè PTT. Adhu, apa PTT jâ kèna? Cè', cè', yâ. Tè. Ghun mellè apaan bâdâ? Kat pakai Nasional ghibâ kontèka. PTT pentol tahu. Pentol tahu. Budi mon ngontèk jhâ' sambi akaèl. Pipi pètè' ghuring. Sambi ngontèk sambi akaèl. Masih mon lambâ' rèng ghuring tellor, bâdâ bujâ, bâdâ mèjâ. Jhâ' nemmo karèna malem, Mar. Malem mellè lalapan, ta' èabi' jhâ' engko' jhuko'. Begitu, begitu. Endâ' ka lalapan, bân. Adâ' Ferry. Mon jhât karèna sekkol, jhâ' koca' karèna lalapan, ngo. Bâdâ la, la. Ka' Vicky bâdâ ghellâ'. Begitu, enjâ' ongghuwân malem jhâ' bâ'na ta' dâ' enna', yâ. Korèk. Cècèt bâk serret modulasi neng na' korèk. Arapa, yâ? Patandhâ neng tello' petto' tur, yâ. Yâ, di kontèk jadi pancung, yâ. Padâ, Cè'. Cè' bukka ra neng yet laèn apa dhâddhi balapan, Cè'. Kak Roa, Jun. Begitu, ganti. Serret wae nga' sè neng lem kamar, nga' sè lowar dâlem sowara. Serret, serret, sara. Begitu ta' nyelonong sakalè, ro. Angkep angka. Angka pancaran. Coba ngeset sakejjhâ', coba kalowar. Pagghun ngompet, ghi' kabâlâ, jhâ' maluwap. Aduh, ah. Begitu. Ah, enjâ' nyama mending laèn, rè. Jadi, enjâ' bukka dâgghi' ghun pas talambâ', sowa. Paghi' sakalè. Malèlèng, matèlèng, ngècèk ghi'. Tapi mon Man Toyib, pekka alako Man Toyib. Angghuy bellâsan mènè, to. Èngghi. Bâdâ sè ranyèng ghânèka, Vicky. Malemma bân jago, tapè kol 1 malem dâ' orèng sakalèan, kora. Ya ampun. Ta' osa sakè'-sakè'. Ngajhâ' maghi. Nen, ngantok. Pagghun, sampa'. Kadhibi'in, Pak. Bergitu, bergitu. Jhâ' kontèk. Oh, kan bisa kèdhing orèng marè. Digul nèka ngedheng, can bin mantor. Kaca, aca ka kopèng ta' ngedheng. Mon dhin Bang Toyib, adâ' lahar, dhâddhi saalam. Rajer. Duka, jhâ'. Cè' pekkan dâri sèngko' maghi cap-kecapan, pas maso' ka kabbhi, dâ' remma lagi. Coba ri sè paghenè'an polè, lè ta' amèdel polè. Jhârèng bhâi pemonyè corongan. Jadi, adâ', iyâ, iyâ, buru talambâs, ghântè. Pemonyè corongan, arep èpabong-emblong. Nyarè ngajhâr polè. Emplong. Ma' lebur dhibi' ongghu. Ora mon aghâbây dhi' polè dhi' orèng pakèrana monyè lem emplong, bânnè lem tang. Mari bâdhi panaka. Para', para'. Rojer ghellâ' bâdâna apa rèya? Allah betul ibadah. Telepon dialihkan. Intelijen neng Jakarta kala ka Ferry. Intelijen ghi' bisa èhubungè. Mon bhender kadhi Ferry pas èalèyaghi tidak aktif. Nomor yang Anda tuju salah. Tapè abâ' dhibi' nelpon ka orèng bisa. Nyoba, Fer, bâ' mon ngèdhing alèyaghi ka orèng sè bâdâ è kobhurân, wa, Fer. Nomerra alèyaghi, dialihkan ka sè bâdâ è kobhurân, san-mèsan. Dhâddhi mon nomor yang Anda tuju sedang noro' mayit, ko. Adâ', ta' nyaot. Cè' mon nelpon. Ya, tindhâ telpon abâ' parlo. Nomor yang Anda tuju salah, ko. Cè' sapa ka sè bâdâ è kobhurân, ta' rèng sedang miring daya. Marro buka. Ta' ngartè. Ghi' jâ' nelponna ta' èangka' pas dâ' emma bhâi, ko. Bâles, Ka'. Ah. Angka' nomor yang Anda putar salah, dipatè'è polè bân paghântè. Stasina bâdâ nelpon polè. Bânnè anu. Aduh, apa? Ta' parlo. Ah, iyâ bhender. Bhender jârèya, malè kalèngan kèya. Singo, singo. Wai. Pak Madun Tompo, yu. Bâdâ ngantar mokka', yâ. Ta' rèng sè kowa. Mokka' jân la mara tompong. Begitu. Ayo, bilâ. Mara bilang. Iyâ, Ka' Madun. Pagghun majâr, abigi tèkè cawacan rosa barong. Mon bâ'na san-mèsan, Ka' Madun, lè ta' patè macem acaca dhâggi' embiyan, anu, lè. 100 tojjhin, ko. Ka' anu, singo ngoca' 150, ko. Bân jhâ' bu-ambu, jhâ' patè bânnya' jeng-ghâlinjeng, ko. Posang, Pak Madun, nèka. Noro' mon moca' lèca'. Bânnya', bânnya'. Gitu, mon ghun ca'-lèca'. Ènta' ka dilaonna Ladin, bânnya'. Mara ngo, mara ngo, mara ngo, bilâ ngo. Satèya ngo, sapernah ngo bân ngo. Sèttong sè kok. Kok tandingan satèya bân sèttong. Arapa cèlèghân? Kebelan. Pojhur ngekencang kesangan satèya jân lapar, Bang. Begitu. Ta' nyaman kok mon satèya, mon nga' satèya, Bang. Ta' tao jâ' arapa jâ'. Korèk. Ma' ghi' kompet ongghu dhi kor, Yip. Arapa rèng, Yip? Kok ngallè, Yip? Oh, ngallè dâ' emma. Nyaman bhânta ngallè. Ini kita nemmo orèng ngabâli polè, bhânta ma' todus. Begitu. Apa ra ma' todus, ya? Demikian. Ah. Tapè mon bhânta, ketonna mon sala, ya, lagi. Enjâ' nyaman, nyaman. Enjâ' nyaman. Bâh, mara bilâ, ko? Sapernah ka bengkono dâggi' engko', bân? Bilâ? Bân tao ka' Bang Madun, la? Apana? Bân tao ka Bang Madun, ko? Oh, ta' tao, bân sè kon Bayu, ro, ko, bân. Bân. Bân sè jhânjhiyân pasongko', bân ta' dâteng, rowa. Ta' Pak Madun dâteng. So toto'. Adhu, iyâ ta' bisa jârèya. Kok jârèya orèng-orèng sè ta' kennal lo ngaka lo lupa nyaman. Parlo lo mènta tamba. Kenapa dâggi', Pak? Ghulâ singo. Bâdâ apa ya, Bang Madun, ya? Iyâ, masa' Pak Madun ma' ta' tao ka bâ'na, ngo? Adâ' ta' sama sakalè. Entar ngalè kan? Huh, la kare bhâi kepayan kok, mon sakalè. Ghun molaè bhâdhân, la kare bhâdhân, huh. Bânjâ, enjâ majâr. Ghun la ghun bârâmpa. Begitu mara jârèya, anu, sapa? Arjun ajâwâb. Idris ngoca' noro' Kè Mara. Tompo pas madhun. Ta' bisa, Dewa. Begitu ta' bisa. Rugel. Ta' nèng jhâlânan mon sèttong kok, kan, Dik? Mompong ta' ojhân, Ngo. Arè biyasana ojhân terros, arè sèttong sè ta' ojhân, ghun, Ngo. Ngo, mon arè sèttong teppa' karendhâ konèng jhâlâna, ta' bisa, jhâ'. Tako' tapèngkal. Ummatta Nabbhi Mosa, jhâ'. Iyâ, teppa'. Sè ngaji pokok Juma'at ajhâlân lèng-lèng, jhâ', motor neng taksè. Apa sè ngoroso, rè? Ka', Ngo, mangkat jhâ' lakon ngètèngghi, ngètèngghi, ngètèngghi. Ini dimma jhâ' tadâ'. Roger. Wah, di sè ngoroso. Sara padâna mang-ramang. Tao lho, di nyaman, rèng, arus di dâjâna. Sapa, yè? Ta' tao jâ' ko'. Pasèra, Pak? Empiyan pasèra, Pak? Udah nyaman barès, singa barès nyamana. Pak Farid ka sini ko'. Masa sih Pak Farid pas ini ngarèng biyasana ngejedul? Adâ' dâ'enna' tadâ' kèya. Ta' dâpa' kèya dâ'enna'. Adâ' sakalè ro bânnè ghun ta' dâpa', adâ' sakalè. Di luar, perpanè totop di kapas. Roger. Oh, si anu palèng rèya. Begitu sè can Ka' Vicky rèya palèng. Iyâ, Vicky. Ma' kodhu bâdâ pas kapas, mè'. Di Ferry rèya diarikan ka rèng kobhurân, yâ. Mangkana mon ngemmèt anten, jhâ' ngemmèt bisa mangkat, ngemmèt bân bisa. Apa sih, yâ? Aku teng songko kobân. Paya, adâ'. Ta' terbaca. Nyamanan mon mano' ghu-lagghu. Begitu. Tuh, Toyib, dimma, Yib? Ganti. Èlang kèya, Toyib. Jun, bâli lanjut. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Dur, din bâ'ân. 40 lu, Jun. Mas, nyekel na' tao yang 40. Coba ke 40, Jun. Nunggu anu, Jun, modulasi, Jun. Iyâ, cè' serret nèmbânnèng dâ'enna', serret, wah, enga' sè paghâli sowara. Jadi malem neng beto, mbak beto, nyaman ya, Wulan. Begitu, mana nak bro, aku tuh ngambet, wah. Neket, nyekel. Korek. Coba ke 40 dulu. Ka', Ngo, jhâ' serret, Ngo, marè nyaman, Ngo. Nobâr. Nobâr orèng la. Adâ', Mon. Serret can neng kanto can pon Pak Vicky. Ta' èbukka' roso-roso lebbâr, iyâ serret nganga'. Ta' serret. Ma' bâdâ modulasi mèlè frekuensi, berarti sènga' usaha bânnya' sadhiyâ keramik bân ristan, dhilâ maso' sè laèn usaha sadhiyâ tet-cettet, gilir tet-cettet. Ghi can sè ghellâ' ghâruwa. Nèng bâng-labâng usaha bherri' kontek. Yâ, dhân ranjângnga bherri' kontek, yâ. Dimon ta' nyaman yâ dhân labângnga ngallè ka yâ dhân ranjângnga. Ta' nyaman nèng yâ dhân ranjângnga ngallè ka jeddhingnga, Pak. Bergitu, bergitu, duh. Bân ghulâ lakowa ghâlâtak dâ' emma kajâi, ma' ta' alako kajâi. Huh, arè cèna kalangko soro alako. Alako apa, duh, Redu? Redu, dinna'. Ghulâ lakowa rèya ngontek, alako. Dhâggi' para' beddhuk rambu. Ghulâ lakowa kalotthak. Repot. Ngompet apa, Cing? Serret ghâllu roso-roso lebbâr ta' èbukka'. Coba bukka' ka kabbhi bân sarongnga. Ajhâlân ka bâng-labângnga la locer. Iyâ. Mon dhi' Man Toyib, adâ' la kalowarga, jhâreng dhi' lagu-lagu. La nyorvei neng ghâlâdhâng. Bâr-ghâlâbâr. can Alma. Pak Vicky, Pak Vicky. Sampèyan bilâ sempat, ghânèka Bang Jai. Nolong Makassar. Bilâ pagi sampèyan pangajiân lastarè, jhâ' sandhâlân, langsung alarè dâ' Morlao. Yan terros ghâlâdhâk mè' kaulâ. Lebur, Pak Vicky. Mandi songay, alonca' di attas ghâlâdhâk. Nga' lambâ' ghi' kana', bro. Nyaman, tendek dulu. Anu deh. Nerima. Pamekasan, silakan. Selamat pagi. Marèng Mekasan deh, bâ'en kajâ sè kèdhing sè kajâ. Mekasan masuk. Nih, ta' toman neggu'ân Istramik. Nuriyah. Endi marè, buka. Apa rè? Talang Siring, Mekasan. Ya, ta' toman neggu'ân Istramik palèng. Nah, palèng bâdâ è dinna' Morlaoan ngoca' Mekasan. Ya, kènè'. Lèma taon. Kong èwèsan, kong bhânten sabâbâ. Nyaman ongghu jhâ', polè pas kèng jhâ' mola dâlem, jhâ' dâjâ. Nyaman nyerocot è bâ' dâlem. Anu, lè', dâjâ. Ada Indra ngontek, ya? Ada Indra, enta ka Jepang. Ya, bâdâ, anu, bâdâ Mojokerto, bâdâ Lamongan. Bâri' begitu gatti. Napa ka Lamongan? Ngaterraghi ponakanna. Anu, mondhuk. Manten, manten. Mantenan begitu. Ponakan sè kemma, yâ? Sè Sampang. Biyasana jhâman satèya Atawi, Atawi apa, yâ? Di bârâ'na Lamongan, apa rè di bârâ'na Lamongan? Kaloppaè kola. È dâjâna Madiun, apa nyamana? Bojonegoro. Ah, Bojonegoro, gatti. Berarti, anu. Bâk majhâu. Lebur ka Siti Potè berarti ponakan. Korek. Iyâ, la, cem-macem judhu. Bân pastè. Begitu. Lanjut, Fik. La pokol 8 korang 5 jam sarong. Ciriyu ko'. Dâpa' la ka jadwal, la. La entar ka kaju. Jâ'. Adâ' èbungkar, anu. Andi'in, anu, andi'in apa? Trafo sè biru. Kan pengeluaranna 33 mili, yâ. Èghâbây trafona kontek, Mindra. Bilâ rajâ ngokos, anona, apana to, regulatorra, bân tan krestana ngokos. La katèngghiyân. Bânnè katèngghiyân, regulator korang ghârâ. Ngokos sè kello' tan krestana. Apana dra ngokos-ngokos, èpotrek èbhuto èpatao regulator jâ, yâ. Tao, pèkè polè, ètelpon monggo, yâ. Mon aghâbây trafo jhâ' pamaso' ka bâ'ân. Susunan anona, apa nyamana, sè è budi jhâ' la bâdâ tahanan-tahanan ghi' èpapagghun. Lobâr kabbhi. Korek. Halo. Ma' nginep, dâremma? Nginep, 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 nginep. Santai, santai. Pagghun bâdâ Bojonegoro, yâ? Soro kan tadâ' absen ghellâ' ghu-lagghu. Èkaposang mon akana bân ghellâ'. Duh, adâ' Indra cellep ghi' tèdung è kowa. Bilâ molèya? Insyaallah dhâggi'ân nèka. Ya wis lah, maju-maju kadâ'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ta' molè ghi' bâdâ bujâna, Guru. Nyaman jâ rèng tako' tama' ghulungngaghi, soro nyarè terabu matè. Jiyâ sè 10 amperan soro bâdâ ma' satello'. Enjâ' kan anu, cocok, Cet. Tang dhi' kan bisa 35. Bisa 45, dâ' iyâ, dâ' duwâ', ghun. Gitu. Jhât bhuto sè 35, can 32 ngara. 32. Dhâddhi pakalowar 28, dâ' iyâ. Tèklè' ènro kan anu, tèklè' buatan ro kèng anu, fena lah. Rajâ. Begitu. Coba ya. Nyaman mungkin yang gue 15 volt. Bilâ poter yang ka 20, ngokos. Tèklè'en pèra' ter ta' èkello' ajârè ko'. Ini gitu. Ya, na' ko' 5 amperan kaghâbây. 5 amperan kaghâbây, ya, sithik, ya, ta' ngarjâna apa, ngacopok. Begitu. Mellè Indra, modâ Jakarta attas 40. Begitu sekilo. Sè bârâmpa ampèr? 30-an. Wah, kabâ', kabâ'. Sè 3 mili. Attas 45, nya. Ca'na ko' soro mellè pabânnya', soro padâ 45 kilo, ma' tadâ' pèssèna. Mon dinna' bârâmpa kèng, Ka'? Dinna' 200, attas 90 samennep. Sè khusus angghuy 30-an. Ma' 30-an mon 3 mili, Pan. 60 ampèr. Pagghun modâna Sumenep nèkan-rèkan, Ka'. Iyâ, bân ongko sanja, mon la parappa'na rowa ka Jakarta kan sering. Kadhâng sabulân du kalè. Iyâ, Ma. Makè neng lowa'an, ya, Ka', jhâreng palèng modâ Jakarta, ya. Iyâ. Mon mek-mek apa ghântheng-ghântheng sur, can 5.000, 10, can. Ai, ma' modâ, can, Ka'. Ko' nyarè mek, anu, bâri' nyarè mek, apa ra la, nyarè mek bân mak è Sumenep. Ta' nemmo mara nyarè mek towa asli. Bâdâ towa Indonesia 270, tandhâ mak Yamaha bâdâ neng è Sudi 300, tandhâ. Nyarè sè ghântheng mek apa sè ghântheng nyarè ko' ngèng ta' tao ka mek mak jârèya ko' heran. Sambi ghânteng soro mellè wireless. Mè' kan bân-lambâna anu, jâ, bân-lambâna almarhum. Nyarè mek sè bhâghus. Oke, sè nyaman sè bhâghus. Nyala'aghi wireless. Yah, ma' ngajhâri nyaman aja. Nyala'aghi wireless, engko' bâdâ wireless. Bâdâ wireless. Nyala'aghi sè lalèma. Sèttong wireless, lalèma enga' angghuy, anu rowa. Orkes rajâ. Orkes pun jarang mempergunakan aja lancong. Anu, nèka. Ngecas tempat. Kennengnganna mikro pas ghu nyaman mangko'. Kèng dhâggi' cangghâna mikro dhâddhi pangecasna mic. Rèng lambâ' Lambâ' ghi' ta' monitor, ghi' jhâmanna ghi' nyara-nyara. Sèttong cangghâ 1 juta. Pas nyoro ngabelli kabel. Korèng. Mon ko' kencengan ka wireless. Jhâ' ca'-caca', Dir. È attas sepèda. Dâremma, Mak? Ko' nyarè sè larang, sè arghâ 1 juta. Tapè jhâ' ca'-caca'an. Mon ko' arghâ 500, wah, ta' bisa, Dir, ta' nyaman nèko. Sè bhâghus, sè modâ. Ini bukan seperti itu. Mic teggu', mic teggu'. Mic yang mahal. Bânnè sè nyaman, sè modâ, sè bhâghus bânget. Nyarè mic sè larang tapè sè nyaman. Ngala' sè kaghung napa' Kairo dina yang ke pengajian. Anu, bener. Palèng jhâ' 1500, anu, 2500 palèng. Yang piyan Pak Kai wireless. Ya, apa ro merek, ah? Bâdâ merek Shure sabbhân palèng bhâghus, can. Ya. Modâ. Pendhânan pas bâdâna mic, ya, mic bâdâ sè 175, pas nyamanan anu, wah. Nyamanan apa, ro? Aduh. Sè dâ-duwâ', 250.000. Pas nyamanan rowa sè bâdâna mic, ya, dâggi. Mennang langè sè apa, ya, nyaman, ya. Pokokna la sè bâdâ dâ-duwâ', 250. Èdi-odiyaghi ro nyamanan jârèya. Mon bâdâ apa ro, dhu la macem dinas ro bâdâ mellè 200 sadhâ ta' nyaman. Ta' ngasoèng ro. Macem-macem ongghu mic. Jhâ' temet siap. Tuh. Malah Indonesia ketua member bânnè istilah. Jadi lambâ' mellèyaghi neng è masjid 160 lambâ' yèghi neng masjid ghi' ru-buru anu masjid morlana. Aduh, nyaman, men. Èparosak bi' bhindhâna. Èpaghâghâr padahal cèthol adâ'. Bâdâ. È mana, Bang, bâdâ, Bang? Bekas. Hah? Bâdâ bekas, sabhuto. Maksod bekas dâ' remma, bekas matè? Bekas ènjhubâghi. Ènjhubâghi ka cellot, tapè? Kaspalan. Engko' mè' bekas èlèmpèt silinder. Bâdâ kèya. Endâ' oto', yâ? Iyâ, oto'. Eh, Kajai, sè kon oto' marè konè'è endi, Ban? Yâ, mayu modâ bârâs, tè. Ayo. Begitu motor ta' èkompangè bâ sepeda. Iyâ, pas kompang, neng kompresor ka anu, ta' tao cellep-cellep. Lesso sè palè bân motor sè kalowar. Ngibâ sepeda, ayo. Ta' bisa mon nyanglu' rembhâk. Buru kahè' marèn. Enjâ', Toto. Ko' entar kon Totona, mara dia nyambi sepeda adi. Jhâ' rèng sapa sè ngajhâk, wah, bânnya' wiridda, to. Jhâ' anu, di, tadâ' lakona, di, istirahat satèya, anu, lesso ko' sè alako, bâdâ Din Tori, Din sapaan, Din Marto, sè ghulung lesso ko'. Tancang sè alako, aduh, hah? Iyâ, car-pacarna, na. Neng è pajhudhân dhisa' bân Wardi. Ri, ri. Iyâ, ngajhâk ka tèwè', bânnè cèwè', tèwè'. Arapa ta' budhu marèn? Ente ghâllu, To'. Iyâ, jhâ' mon pas Toto' ghu ta' budhu. Enta' kèra budhu. Budhu la mara buktèyaghi. Mon ta' budhu, to' dusa engko'. Ah. Ta' ètemmo, To', iyâ. Toto', Toto' bâli mabâli. Kettokan koncon kabel bângal engko'. Mon dâpa' kettok koncon anḍi'na, iyâ. Ta' kor longghâr bi'. Koncon kabel, ah. Koncon kabel kettok, kabel ta' korang yang mau ketemu jâ' bânnya'. Konektor, Bapak, kettok, Pak. Ada, ada. Mon parlo ngibâ kettok dhibi'. Tarèng dhâggi' sarasana, Nona. Korèng. Iyâ, dâ' bârâ' kadâ' ko'. Marèdi, marèdi. Ngarèdi, yâ, to'. Orèng ghi' bâdâ kontek. Sedangkan abâ' rè neng lorong rajâ. Bo', iyâ mara. Yap, siap. Ko' kalo engko' ghi' acalan, acalan. Apa gumburu ko', Fir? Ngangghuy sempak marè nga' lambâ' ro dina cè'-mècè' neng jân-ojân. Lanjut ghâllu ko' ghi', arok ghi'. Wong padâ-padâ, iyâ, to'. Iyâ, padâ nang lagi kan dâddhâ' ko'. Nè, sè pèlèker rowa, to', sè ta' bisa èrabâ, to'. Bâdiyân. Nyaman, to'. Ada udang di balik batu. Ta' rèng jhâ' mon odang pènter akal. Kadul, Kadul. Dul. Abdul Kadir, Ril. Ada burul. Titi sambil gua marè. Bukan kok PTT ya. Iya apa? Iyâ, so, mon ta' sodira, ih, sapa sè nyodira? Sodira, Pak. Sodira, Pak, lagi las padâ. Padel-padel na, Cong. Macem-macem pesawat èangghuy rèng ghun usaha onjhân. Yah, del-padel na, èghânjhâ mongko pesawat marèna bengkona mongko. Apa jhâ' rèng ghi' bân bângkaè? Ghi' bân bângkaè ta' bisa èrabât. Ma' bâdâ ghunana. Begitu. Roji, Rojir. Billah, Yodi, tanya ka Toto, kèng ghun uca onjhân, dhu kalajâ. Sambi pècè', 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 onjhân, onjhân, kèng mon ajhâlân kaatosan. Ta' bisa notarin, ta' bisa jhâlân, pècè'-pècè', mon ghun ngallè 100, naè' 100, rè pècè', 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 ajhâlân dhibi'. Kennèng ngangghuy, Cong. Kemma bânnè, ètong, bânnè ètong. Sè kemma? Kona. Iyâ, sè kona. Adâ', jhân Toto, adâ', jârèya ta' bisa èko. Tanya ka Toto kennèng temper, bân. Lanjut, lanjut, ko' ghi' amènnya'. Bisa, yâ, To? Ta', udah nono dhibi' taro' noro' engko'. Enjâ', mon anu enjâ' ghi' engko'. Mè' ghun dhâddhiyân. Maksudnya mon cella' bhârâng sè ta' bisa rowa. Pusatnya tak bisa, internalnya tak bisa. Mon bisa enjâ'. Enjâ' bisa. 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 Ghun ta' berputar. Buka biar pagi. Iyâ, tèngkana can, anjir. Kasokan. Begitu, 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 begitu. Tandi over supply, ya, toh. Switching. Tak mau switching, gitu. Apa, Di? Anu, ta' andi' switching. Sè rowa la èkonè'è. Sè kemma? Sè kon bâ'na rowa la, ghâtè'. Oh. Ta' ngangghuy switching, dimma lè. Nyarè komputer rosak. Enak, konè'è, na'. Kacauan, entar du. Ya, dina. Ya, gitu. Nin bilâ dâ' tèmor, Jup. Kaghi' mamarè tiyang, Jup. Mamarè tiyang begitu. Kan ètemmo jhâ' lebbhu'. Apana lebbo'? Lah iyâ, buwâna lebbo'. Malemma ojhân rinti-rinti molaè bâri'. Ètemmo jhâ' lebbo'. Ta' kèra jadi, jhâ'. Iyâ, ta' polana jârèya sè bâdâ, anu, sè arep bâdâ è Mantoto, ji. Oh, nyata 02. Elipas kok antos diskonan. Sapa rè kèna nyeplèt dâna rè? Jeffrey. Sapa ngorok Jeffrey, Bu? Jep, Jep, Jep. Sayang. Aduh. Coba lockdown jârèya, ma' caca, Jep. Sapa, Na? Jep. Iyâ. Coba lockdown, ma' caca. Polana coba lockdown, kana caca. Ya, panas ya, engko' ta' kalowar sakalè polana. Enjâ', Jep. Ta' panas, jâ', ojhân. Jep, neng-enneng ko', Jep. Jeffrey. Madâ' iyâ modulasina, Ding. Ta', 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 ta'. Ya, sapa bhâi engko' sè yol-siyolan? Budhu'na sapa ya, Bri? Buta. Bang Jago. Bang Jago. Hei. Kocang. Mas Jeffrey ganteng, Diamond lima. Sapa modulasi dâ' iyâ? Sapa na'-kana' kènè' budhu'na sapa ya, Br? Tao, ma' teker peng-peng. Ya Allah, ya Karim, ya Rahman, ya Rahim. Nah, ko, Jep, marèna, Jep. Ya, ghi' yang, ya, jhughâ bujâi. Iyâ. Iyâ. Engko' nyèra anten vertikal, kèra tonganna. Sè 02A, 2N. Nyarè vertikal, marè nyarè vertikal, ya jhughâ ngala' adu pipa tonganna, tonganna satengnga'na. Èwa dhâddhiyâ, anu, Bapa' èwa ngabri ghâriyâ. È dimma? Tong yang tak ya jaga aja ki ya. Pon Toto. Pon Toto. Ya Allah. Entar dhibi' adâna. Iyâ. Cèndhek ghâllu. Lanjut ghâllu, Jep. Standby. Ghighiri, Pak. Ghighiri, ta' toman jârèya, Pak.